Yes, sanibonani bazalwane. Wo. Sanibonani bazalwane ntsambama. Mina elibito lami ngiwumlambo Chester Magagula. Lona ke ngumalume wami lo. Ngumalume wami lo ngiyena ngikhulisile lona impilo yami yonke kusuka ngiseliswane. Ngize ngibe ngaka. Eish, kuningi lengakusho ngaye, lengakusho lokwentekile sakhula sibantwana sinabomzi bonke bo bonke nje bantwana nje hey si manje bekashayana ke yena stroke ye bekashaya uthi uthi uyabuya likhanze liswati libekwe emva kwesitofu lapha bakubekele lapha liswati mangabe nje ugiletika kukhona umnyaka lapho ngaye ngalova esikolweni khona ngibohlala la ngenhla kwenu lapha ka lapho sekwakhe khona Simon khona bekunesihlahla nje semnawuzana semgumence ngibeke tincwadzi tami lapho ngithi fihle ngihlale hawu bhadi lempi kanye ilanga malume uyahamba uyobuladza tinkomo le ubuya nato tinkhabi toboshelwa hawu ungikhaza sengisekhaya hawu esikolweni hawu ngithi bengikhona khona uyathula nje bangiyekela siyabophela siyahamba siyosebenta siyabuya entsambama lingene indzaba hawu kanti sengilungiselwe esitrobhu emva emva kwesitofu yes nginganotrajwa kanje ngabuyela esikolweni ngaphindze Ye kunengi lengakukhuluma logogo lona lokunengi ke usifundisile wambinga ngifuna ukuqala emanga singaka nje kungenxa yakhe eh lokuphathelane nokulima hayi ungakubuta la kimi ngifundiswe ngibona lo goba wonke lapha kumathapha bekalinyelwa ngimi ngetinkabi sengigcina sengichaja lapha mali bangithuma hayi hamba nolima ini eh ngathi eh siyabonga leminyaka it's unbelievable it's unbelievable sibonga nje uNkulunkulu ukuthi amgcine kuze kufike lelanga kuningi lasadlule kuko lakubonile lakubonile sithi uNkulunkulu amgcine wambili hey manje lokukhuluma ke vele ayi upublic address angijwayeli nkosi yami bongicolela inkosi ibusise.